Ti'n moyn i ni dweud rhywbeth fel, o, New Chroma, um, dyn ni ar ochr un heddiw. Ti'n mo- ti moyn dweud e? Just dweud Be- New be Chroma, ti- be just, ti just isio so it's dweud? like an opening shot. One, two, three. New Chroma. God. Ma' hwnna'n shit. Mae'r profiad yn neud brwydr wedi bod yn anhygoel. Mae wedi agor gymaint o ddrysau i ni. Yeah. A wel, cael perfformio yn yr Eisteddfod. A Maes B. A Maes B yn anhygoel, really anhygoel. Wel, ni wedi chwarae uh, nos Sadwrn gyda uh, Band Brith Llanegin. Ie. Yeah. Um, oedd yna'n highlight i ni. Um, maen nhw'n ma nhw wych. Wel, tro gyntaf chi ym Maes B, o pam o'ch chi'n chwarae Maes Do. B. Ie. So, Profiad gwych am tro gyntaf. Dyn ni gyd yn gwrando ar cerddoriaeth yn wahanol, felly dwi'n lico fel band amazing o enw Mama Zet rwy'n credu yw yw'r yw'r prif influence um, i, fi, i ni fel band, ond fel ti'n lico... Ie, yeah, dwi'n gwrando i lot o Biffy Clyro. Dwi jyst yn byw fy mywyd yn, yn gwrando i Queens of the Stone Age, so just like unrhyw Dim beth byd arall. Yeah, just just Queens hwnna. of the Stone Age, trwy'r amser. On loop. Yeah. Ni wedi recordio a rhyddhau ein EP cyntaf. Um, mae hynna ar iTunes, Spotify, Google Play. Um, ni newydd recordio sengl um, sydd bydd hwnna'n dod allan yn y wythnosau tua mis nesa. A ni'n meddwl am recordio cwpl o EPs arall a wedyn gobeithio wneud album. Mae'r sengl newydd, um, nath ni ysgrifennu fe ar ôl y referendum, fel ymateb, really, be digwyddodd fel ni fel pobl ifanc o'r cymoedd. Best thing ever, dyn yn dweud, what has the EU ever done to us? Mae'n cael ei interview fo tu fas fel million pound EU building. So ni just fel, oh my god. Dwi'n licio sgwennu am amrywiad o bynciau, ond really rhywbeth sy'n pisio fi off, rhywbeth, you know, unrhyw beth. Mae'n gymysgedd o fel pethau sy'n digwydd yn gymdeithasol sy'n piso fi off, a pobl sy'n piso fi off. Ti'n methu dweud. Wel, dwi'n cael, mae'n ochr i, dwi'n cael dweud beth bynnag dwi eisiau. Ti moyn just sôn society, society, Oh. casau ti, casau society. So, The whole, ti- ti the isie- whole thing. Ti eisiau, wel, Combination. mae Society yn gan, um, nath ni, so ti eisiau gliro fe, Ie, achos ti'n neud yn well na fi. Ie, mae'r ma gan yn uh, gan agoriadol yr EP. Um, a wnaethon ni wneud rhyw fath o fel pun gyda fe. Um, mae'r chorus yn dwi'n dwi'n dy gysau ti, uh, enw'r gan yw Society, ond um, mae'n kind of ffitio mewn i fel society, mae'n swnio fel society. So mae fel casau ti, casau society, neu just Very mash mewn i un gair. Ydy, ie, yeah, mae'n eitha... Ma, Licio neud geiriau newydd. ie, yeah, ni'n ni hoffi creu geiriau newydd Cymraeg. Ie. Dylsen ni fel dechrau iaith yn hynna, fel Ie. Yeah. Chromraig. Cymraeg. That's more cheesy ond worth it, I agreed.